era intérprete. Cuando era pequeño era un niño raro. Cuando era pequeño tenía un montón de amigos. Invisibles. Cal pare, digui'm. He tingut 2 fills. El Jordi és meravellós Com es pot estar massa somrient? i el Quim és mig idiota. Un gos no et fallarà mai. Saps que si aquest gerro aquí, aquesta cortina allà, bueno, que si una sanefa, que si una mitja lluna... Oh, i el patchwork, a mi el patchwork em torna boja. Jo m'estimo més tenir la casa neta, no sóc de mariconades. César, guárdate de los hilos de Marta. Incluso mentí sobre mi edad para poder afiliarme a la Unión de Estudiantes por la Paz. Eso fue en 1960. Hola, sóc la iaia. La iaia de Catalunya. A veure si vosaltres, quan vagi a casa vostra, em veniu a veure. Almorrana, en cambio, almorrana es una palabra, y lo reivindico aquí delante de todo el mundo, que se ha desaprovechado porque tiene una sonoridad bonita. Hubiera sido un gentilicio precioso. Claro que sí. ¿De dónde procede usted, señorita? Pues mire, yo soy natural de Almorra. Soy almorrana de toda la vida, pues qué bien. Si tú no estás, no existirá mi luz, mi sol y romperás mi corazón. Turn your heart to mine the way it used to be. Join with me in harmony and sing a song of loving. We've got to get in tune again before too long. Un any vaig dir pel pont de la Puríssima, creuem l'Atlàntic, anem als Estats Units. Un puja i baixa, 4 compres per Manhattan, que el dòlar ara està per terra i en podrem treure profit.
Quan faig esport m'ho passo bé i em poso a to. Amb tot l'equip ens entrenem mentre juguem. M'agrada pedalar, saltar i encistellar, xutar, nedar, esquiar, córrer i patinar. Everything is great, everything is bright. Put the whole wide world in the palm of my hand. Everything is perfect, it's falling into place. I can't seem to wipe a smile on my face.